Iawn, wel, os ych chi heb fod gyda ni, a falle os ych chi'n person ystywt iawn, byddwch chi'n gwybod yn y coeddiadau, mae'n dweud bod fi'n mynd i edrych ar lyc 5:33 i lyc 6:11. Ond dwi ddim am, sori. Dyn ni jyst yn mynd i edrych ar lyc 5 tuag at ddiwedd y benod. Y reswm dros hynny wrth i fi baratoi, oedd gormod yna, basically. So, dyn ni am orfod cymryd i gam wrth gam a just edrych ar ddiwedd y benod yma heddi, a wedyn o'n i edrych ar lyc 6 wythnos nesaf. Ond, beth bynnag, just y recap a sut ni wedi cyrraedd fan hyn i ddechrau. Allwch chi edrych yn ôl yn eich Beible. Ni wedi bod yn edrych ar hanesion nawr. Iesu yn dechrau weinidogaeth, Iesu yn mynd ati i bregethu, Iesu'n iachau, Iesu yn galw disgyblion ato fe'i hunan. Nathon ni weld e'n glanhau dyn gwahan glwyfus, os chi'n cofio, ac o'n i'n yn gweld pryd hynny, Iesu yn amlygu ei awdurdod a'i natur fel un sydd arglwyddiaeth dros y greadigaeth, arglwyddiaeth dros y corff yn gallu glanhau, ac wythnos diwetha wedyn arglwyddiaeth dros bechod, mae'n gallu maddau hefyd. Ac felly dyna beth oedden ni'n edrych arno. A wedi gweu mewn i hwnna hefyd wedyn, Iesu yn galw pobl i'w ddilyn ynghyd â hynny gyd. So dwi ddim just yna i ddangos pwy yw mae yna i alw pobl ato fe'i hunan. So wnaethon ni weld e'n galw Seimon Pedr yn enwedig, chi'n cofio, yn y cwch, a wedyn yn galw Lefi, wythnos diwetha, neu Matthew, byddwn ni hefyd yn galw fe, y casglwr trethu yma. A beth o'n i'n dod i weld fyna, a gyda Seimon Pedr mewn gwirionedd oedd, mae rhaid bod yna ymwybyddiaeth fod gwacter yn ei bywyd nhw, a fod beth mae Iesu'n cynnig wrth alw nhw i'w ddilyn yn well, yn rhagori ar fywyd heb Iesu, a gan wrthod Iesu, achos maen nhw'n gadael y cyfan mwyn dilyn Iesu. Mae yna ddealltwriaeth, mae yna ymwybyddiaeth fod cael Iesu yn arglwydd a'i ddilyn yn well na bod heb Iesu. Ac oedd hwnna'n bwysig i ni gyd, wrth gwrs, ddod i sylweddoli. Mae'r un peth yn wir i ni. Mae eisiau ni ddod i'r pwynt yna lle ni'n dod i sylweddoli eina i ni'n plygu Iesu ac yn ei dderbyn ac yn ei ddilyn gan sylweddoli fod e'n rhagori ar beth sydd gan y byd a ni i'w gynnig yn hunain fel arglwydd ar ein bywyd yn hunain a derbyn Crist. Nawr, wrth symud ymlaen wedyn, o'n i hefyd yn edrych wythnos diwetha ar y ffaith fod yna densiwn yn codi rhwng y Phariseaid, pobl oedd yn hunan gyfiawn, pobl oedd yn meddwl eu bod nhw'n dda ac yn iawn fel oedden nhw, a Iesu. A dyn ni'n mynd i weld rhywfaint o'r frwydr yna, os liciwch chi, y tensiwn yna'n parhau i fodoli. A beth dyn ni'n dod i weld, y peth cyntaf ni'n dod i weld yw fod y Phariseaid nawr yn dechrau mynd yn grac. Maen nhw'n dechrau mynd yn rhwystredig, falle, teimlo'n rhwystredig gyda Iesu a'i ddisgyblion. A mae rhaid gofyn y cwestiwn, wel pam? Pam ei bod nhw yn teimlo mor rhwystredig? A rheswm pam yw, oherwydd fod disgyblion Iesu a Iesu yn ymddwyn ac yn byw yn wahanol i'r Phariseaid. Mae hwnna'n, mae'n bygan y Phariseaid yma. Mae'n cael atyn nhw. A falle bod ni'n gofyn y cwestiwn, wel pam? Pam oedd e'n boddra nhw gymaint? Wel, oherwydd beth oedd nhw'n wneud i ddechrau'r Phariseaid oedd o'n nhw'n byw bywydau oedd yn edrych yn ddiwiol yn allanol. Beth oedd yn bwysig oedd sut o'n nhw'n edrych. Okay? Ac o'n nhw'n meddwl fod eu gweithredoedd nhw, yr hyn o'n nhw'n wneud, rhywsut yn eu cyfiawnhau nhw. Ond oedd Iesu yn gwrthod y pethau yna, ac eto, doedd e ddim yn credu mai edrych yn allanol a gweithredoedd allanol oedd yn bwysig, ond yn hytrach fel ni'n gweld beth oedd e'n pregethu ac i effaith wrth iddo fe fynd o gwmpas a iachau yn y synagogau a bendithio pobl o'i gwmpas Ac felly wrth gwrs, beth ni'n gweld fan hyn oedd, fel byddwn ni'n gweld bore yma, yr esiampl sydd gyda ni bore yma, doedd Iesu ddim yn dilyn ei rheolau nhw. A felly, yr esiampl sydd gyda ni fan hyn, a'r pwnc sydd yn codi yw ympryd, fasting. A dyma sydd yn digwydd mae Iesu nawr yn cael ei herio gan yr Phariseaid. Pam nag yw dy ddisgyblion di
yn ymddwyn fel disgyblion Ioan a'r Phariseaid. Pam nag un nhw'n ympredio fel mae pawb arall yn ympredio. Nawr, i ympredio, fasting yw yn syml i fynd heb fwyd, ond fel arfer mae yna bwrpas ysbrydol iddo fe. Ond y broblem gyda hyn i gyd oedd, chi'n gallu gweithio sawl gwaith yn y Beibl mae Duw yn dweud wrth yr Israeliaid i ympredio? Is rhywun yn gwybod? Not a rhetorical question. Go on, geswch. Sawl gwaith chi'n meddwl? Sawl gwaith y flwyddyn, nawn ni weid? 0. Agos, close. Oh, very close. 1. 1 waith ar ddydd y cymod. So mae'n reol, fi eisiau chi ympredio 1 waith y flwyddyn. Okay? Ond mae nhw fan hyn yn dod at Iesu, y mae disgyblion Ioan yn ympredio yn aml ac yn adrodd ei gweddiau a'r rhai Phariseaid yr un modd, ond bwyta ag yfed y mae dy ddisgyblion di. Mewn gwirionedd, maen nhw'n dweud rhywbeth sydd yn ei synwyr llwyr yn ngoleuni y Beibl. Mae beth maen nhw'n neud, sut maen nhw'n ymddwyn yn hollol normal, achos dyw beth mae Duw wedi dweud wrthyn nhw'n neud ddim yn gwrthweud hynny. Ond mae'r tôn a'r awgrym yn amlwg yn dweithio ni bod nhw'n meddwl beth sy'n bod gyda dy ddisgyblion di, maen nhw'n pechu oherwydd dyw nhw ddim yn ympredio ac yn adrodd ei gweddiau fel pawb arall. A dyma beth i ni'n dod i ddeall yw fod ymddygiad y Phariseaid, beth o'n nhw'n neud oedd bod nhw'n ympredio yn gyson iawn, a bod yna bwrpas i'w ympryd nhw. So, os byddwch chi'n edrych ar y bregaeth ar y mynydd, enghraifft, Mathew 6:16, mae'n dweud hyn, Iesu sy'n siarad, mae e'n dweud, pan fyddwch yn ympredio, peidiwch â bod yn wynebtryst fel y rhagrythwyr, gwyneb trist fel y rhagrythwyr, maent yn anffurfio ei wynebau mwyn i eraill gael gweld ei bod yn ympredio. Yn wir, dwi'n dweud wrthych, y mae ei gwobr ganddyn nhw eisoes. Okay? So mae yna rai, y rhagrythwyr yma, yr hypocrites yma, maen nhw'n dweud eu bod nhw'n yn ddiwiol, ond eu pwrpas nhw drwy ympredio yw i edrych yn ddiwiol. Maen nhw eisiau bawb arall o bod nhw'n ympredio. Edrychwch pa mor ysbrydol ydy ni. Okay? A wedyn, yn Luc 18, mae Iesu yn adrodd dameg, a yn adnod 10 ymlaen i 12 yw mae e'n dangos i ni rhywbeth o natur a beth oedd yr Phariseaid yn gwneud ar y pryd. So dyma'r hanes, aeth 2 ddyn i fyny i'r deml i weddio. Y naill yn Pharisead, un yn Pharisead a'r llall yn gasglwr trethu. Safodd y Pharisead wrth ei hun a gweddio fel hyn. O Dduw, yr wyf yn diolch i ti nad wyf fi fel pawb arall, yn rheibus, yn anghyfiawn, yn odynebus, na chwaith fel y casglwr trethu yma. Yr wyf yn ympredio 2 waith yr wythnos ac yn talu degwm ar bopeth a gaf. Okay? Dyna ddiweddi fe. Dychmygwch hynny. A darlun yw fod yr Phariseaid yma, dyma beth o'n nhw fel. Pobl oedd yn dweud, edrychwch arna i, dwi'n ympredio 2 waith yr wythnos, dwi'n gyfiawn, ddim fel rhain sydd yn anghyfiawn, dwi'n iawn fel ydw i, achos dwi'n gwneud popeth dylwn ni wneud. A i ni'n dod i ddysgu drwy hanes y Beibl ac yn y blaen, fod y Phariseaid wedi rhoi rheolau ychwanegol mewn lle. So un o'r rheolau yna oedd bod y Phariseaid yn ympredio 2 waith yr wythnos. So ni wedi mynd o unwaith y flwyddyn i 2 waith yr wythnos. A dim byd yn y gair, yng ngair Duw sydd yn dweud wrthyn ni y dylen ni wneud hynny. Mae'n bwysig bod ni'n deall mae ympryd pob amser arall oedd yna fel ffordd gwirfoddol, voluntary, o allu dod a ceisio Duw. Bod ni yn dymuno gwneud, nid yn cael ein gorfodi i wneud. A'r wers gyntaf, a'r her gyntaf sydd gyda ni bore yma yw, drychwch sut mae pobl, a ni'n cael ein cynnwys yn hynny, yn gallu cymryd rhywbeth da, rhodd, gan Dduw, fel ympryd,
rhywbeth lle mae Duw yn caniatáu i ni ddod yn wirfoddol i'w geisio fe, ond ni'n gallu troi y mewn i rhywbeth drwg. I ni'n gallu troi y mewn i orfodiaeth fel petai yn rheol, ac hefyd i ni'n gallu troi y mewn i rhywbeth sydd yn amlygu rhywbeth ychyfu am ein hunain. Achos beth oedd y dynion yma'n gwneud, o'n nhw'n defnyddio ympryd mwyn dangos eu hunan gyfiawnder nhw, eu balchder nhw. Eisiau dangos i pawb arall pa mor dda, pa mor ddiwiol, supposedly, oedden nhw. A mae yna rybydd i ni fyna. I ni'n gallu cymryd pethau sydd yn foddion gras, yn bethau mae Duw wedi rhoi i ni mwyn i ni allu ceisio Duw a mwynhau Duw, ac yn gyntaf ni'n gallu trwy bod ni ddim yn gwneud hynny. Mae'n bwysig bod ni yn gyntaf yn sylweddoli, os yw Duw wedi rhoi rhywbeth yn wirfoddol i bobl i geisio fe, dylen ni ddim troi hwnna mewn i reol. Mae R.C. Sproul yn defnyddio term arbennig i gofio hwn. Don't take the you mays and make them you musts. Okay? Peidiwch â cymryd y you may, gallwch chi wneud rhywbeth, a dweud you must, mae rhaid i chi. Chi'n colli'r pwynt wedyn. Mae ynglyn â calon person, nid ynglyn â ni yn penderfynu beth sydd yn air Duw ac yn rheol neu ddim. Beth oedd y bobl yma wedi gwneud oedd cymryd rhywbeth oedd yn weithred gwirfoddol a'i troi mewn yn rheol ond nhw moyn. Rheol oedd yn bwydo'i hunan gyfiawnder nhw. A mae yna berygl i ni wneud yr un peth. Mae yna bethau i ni'n mwynhau gwneud achos bod e'n helpu ni falle, ond gall hwnna droi mewn i rheol yn cael ei greu mewn eglwysi, sydd yn gallu bwydo mewn i hunan gyfiawnder. Bod ni'n edrych ar Gristnogion eraill a'i bychanu nhw falle, dweud nhw ddim fel ni, achos di nhw ddim yn gwneud hyn llall ag arall. Pan dyw hwnna ddim yn rheol yn y gair. Felly mae eisiau ni chwilio yn calonnau ein hunan fyna. Nawr, yn ddiddorol hefyd, mi oedd gyda chi ddisgyblion Ioan. Oedd hefyd yn ymprydio yn debyg iawn i y Pharisëaid. Mae'n dweud hynny wrthyn ni. Mae disgyblion Ioan yn ymprydio'n aml ac yn adrodd ei gweddiau. A i ni ddim yn siŵr iawn, dyw ddim yn dweud yn y gair, beth oedd cymhellion disgyblion Ioan, ond yr awgrym yw yn sicr mae nid am yr un rhesymau oedd y Pharisëaid yn ympryddio dde. Mwy na thebyg, oedd disgyblion Ioan yn ympryddio fel arwydd o'i galar nhw dros eu pechod nhw, edifeirwch, dangos bod nhw'n sori ac yn ceisio maddeiant, ceisio bendith, ceisio presenoldeb yr arglwydd. Ac felly doedd cymhellion ddim yn anghywir, ac eto mae'n ddiddorol nag yw mae'r Pharisëaid eisiau cynnwys nhw yn y bobl sydd fel nhw. Edrychwch, mae nhw fel ni. Mae nhw'n ympryddio ac yn gweddio fel ni. Pam nag i chi fel na? Ond beth maen nhw'n neud fyna yw edrych ar yr allanolion, yr arwyddion allanol, nid ar y galon, nid ar y pam. A mae'n bwysig bod ni'n sylweddoli, mae'n adegau lle mae pobl yn mynd i wneud pethau sy'n edrych yn debyg i ni, ond mae eu cymhellion nhw yn y galon yn gwbl wahanol. A mae'n bwysig bod ni ddim yn edrych ar yr allanolion, ond yn edrych ar y galon, mwyn gallu dirnad y gwahaniaeth rhwng y ddau. Yn ddiddorol hefyd, fod cymhellion y disgyblion yna, disgyblion Ioan, yn dda, i ni'n dod i weld bod nhw'n colli mas ar rhywbeth. Maen nhw'n methu rhywbeth. A felly gallwn ni fod, mae'n her arall i ni, gallwn ni fod â chymhellion da, a bod ni dal yn colli mas ar rhywbeth, os nag i ni'n yn ofalus, bod ni'n yn edrych tuag at Grist a beth yw bwriadau Crist ar ein cyfer ni. Be dwi'n ei olygu gan hynny? Wel, edrychwch ar ateb Iesu nawr. Beth yw ateb Iesu i'r Pharisëaid yma? Adnod 34. Medda Iesu wrthynt, a allwch wneud i westeion priodas ympryddio tra bydd y priodfab gyda hwy. Falle i chi a fi bod hwnna'n swnio'n hollol bizar pam ar y ddearlas byddai Iesu'n dweud hynny. Wel, beth mae'n trio dweud yw, pwrpas ympryd yw i geisio yr arglwydd, i geisio presenoldeb yr arglwydd. Ond mae'r arglwydd Iesu yna, yn eu plith nhw. Fe yw y priodfab yn yr esiampl mae'n rhoi.
Felly pam ar y ddeiar las fydden nhw'n ymprydio pan mae hi'n amser cael parti? Achos mae Iesu, y Meseia, wedi dod i'w plith nhw, mae'n bresennol gyda nhw, mae'n amser dathlu. A mae'n mynd mlaen i ddweud adnod 35. Fe ddaw dyddiau pan ddygyr y priodfa bod hi wrthyn nhw. Mae'n sôn am y groes. Bydd amser yn dod pan fydd Iesu ddim gyda nhw. A pryd hynny bydden nhw'n ymprydio ac yn ceisio arweiniad ac ewyllus yr arglwydd eto. Ond nes y dydd yna, mae'n hollol amrhiod, bydde fe'n bizar yn bydde fe. Os bydden nhw yn ymprydio ac yn dweud, o arglwydd, plis tyrd ac ateb ein anghenion ni, pan mae yr un yn llythrenol sy'n ateb pob angen gyda nhw reit o'i blaenau nhw. Bod nhw'n ymprydio draw fan hyn ac yn galaru pan mae Iesu gyda nhw reit fan hyn. Mae'n amser gwledda, mae'n dweud, mae'n amser dathlu, mae'n amser mwynhau, cael cymdeithas, cael adnabyddiaeth o Iesu. A dyna pam. Dyw e ddim yn amser i alar, neu'n amser i geisio Duw mewn ympryd, mae'n amser i fwynhau Duw drwy'r arglwydd Iesu. A mae'n eironig, maen nhw mor obsessed gyda'r rheol yma, yr ympryd yma, maen nhw eisiau dangos yr allanolion, maen nhw yn mynnu y dylai pawb fod yn ymprydio ddwywaith yr wythnos, heb ddeall, does dim pwynt iddo fe. Achos mae'r Iesu reit fyna. Maen nhw'n colli mas ar yr un maen nhw supposedly yn ceisio mewn ympryd. A dyna'r wers i ni fyna yw, gallen ni fod, os i ni'n ddeddfol, os i ni'n bobl sy'n just ddim yn adnabod calon Duw yn y gyfraith, yn colli golwg yn llwyr ar beth mae Duw yn gwneud ar y pryd. A dyna beth oedd wedi digwydd fan hyn. O'n nhw just yn defnyddio yr allanolion mwyn cyfiawnhau eu hunan, ddim wir yn ceisio'r arglwydd mewn gwirionedd. Mae'n dangos sut gall Satan ddallu person a pobl gyda ymddangosiad o dduwioldeb. Mae'n hollol ffals, does dim gwirionedd iddo fe. Oedd y Phariseaid yn edrych mor dduwiol, ond go iawn doedden nhw ddim yn ceisio'r arglwydd. Os fydden nhw wir yn ceisio'r arglwydd, bydden nhw'n gweld fod Iesu yr arglwydd o'i blaenau nhw. Mae Paul yn rhybuddio Timotheus yn ail Timotheus 3, adnod 1 i 5. Rhaid i ti ddeall hyn fod amserau enbyd i ddod yn y dyddiau diwethaf, bydd pobl yn hunangar ac yn ariangar, yn ymffrostgar a balch a sarhaus, anifydd i'w rhieni, yn aniolchgar a digrefydd. Byddant yn ddiserch, digymod, yn enllibus a dilywodraeth ac anwar, heb ddim cariad at ddaioni. Bradwyr fyddant yn ddihyd, yn llawn balchder, yn caru pleser, yn hytrach na charu Duw. Os byddwn ni'n poso fyna, byddwch chi'n mynd, mae'r un hawdd i sboto nag nhw. Ond mae'n mynd mlaen i ddweud yn adnod 5, yn cadw ffurf allanol crefydd, ond yn gwadu ei grym hi. Yn cadw ffurf allanol crefydd, edrych yn grefyddol, ond mae calon nhw yn dangos y pethau eraill. Chi'n gweld y pwynt? Cadw draw oddi wrth yr rhain, mae Paul yn dweud. Mae'n bwysig bod ni'n sylweddoli bod yna wahaniaeth rhwng cadw ffurf allanol crefydd, cael eich gweld i fod yn gwneud y pethau da, gyda'r bwriad o feddwl eich bod chi'n gwneud eich hunan yn dda, bod chi'n cyfiawnhau eich hunan trwy wneud y pethau yna, a fod hynny rywsut wedyn yn caniatáu i chi neu beth bynnag i chi moyn tu ôl i'r drws fel petai, behind closed doors. Y gwahaniaeth rhwng hynny, ffurf allanol crefydd, a gwir grefydd, os liciwch chi, gwir adnabyddiaeth a pherthynas gyda Iesu Grist. Beth amdano ni? Ydyn ni'n chwilio am ffyrdd i gyfiawnhau ein hunain? Ydych chi'n dod yma bore yma'n meddwl, dim ond bod fi'n dod i'r cwrdd, bydd Duw yn hapus gyda fi, byddai'n iawn, a wedyn allan neu beth bynnag i fi moyn, a wedyn dim ond bod fi'n nôl eto dy Sul, bydd popeth yn iawn. Nid ni'n deall, na, dwi ddim yn gyfiawn, dwi ddim yn iawn fel ydw i. Allai ddim gwneud fy hunan yn iawn. Mae angen aberth, mae angen Crist arnau.
Mae angen un sydd yn gyfiawn i'n cyfiawnhau. Ond mae'n bwysig bod ni'n dod i'r pwynt yna, pob un ohono ni, deall ein bod ni'n annigonol, yn anghyfiawn, a mae nid ni sydd yn cyrraedd rhyw safon i gyrraedd y nefoedd, ond fod Crist wedi cyrraedd y safon yn ein lle ni. A mae yna rybydd yn fan hyn yn dosau sydd yn bwysig. Hefyd, tybed oes na elfennau o'n traddodiadau ni sydd yn cael ei dyrchafu, sydd yn cael ei codi fel petai nhw yn air Duw. Mae'n bwysig, os yw hynny'n wir, bod ni'n newid bod ni'n cael gwared arno fe. Dyle dim byd fod ar yr un safon a gair Duw. Oedd y Phariseaid yn mynnu gwneud hynny am ei fod e'n bwydo eu hunan gyfiawnder nhw. A mae hynny'n wir i ni hefyd. Os i ni'n gwneud yr un peth, mae hwnna'n arwydd. Os ych chi'n mynd i eglwys neu'n rhan o eglwys, lle maen nhw'n mynnu pethau sydd ddim yn rhan o air Duw, maen nhw'n chwilio am ffyrdd i fwydo eu hunan gyfiawnder. Okay? Mae hwnna jyst yn glir i ni fan hyn. A felly, os yw hynny'n wir i ni, mae eisiau ni edifarhau a cael gwared ar y pethau yna hefyd. Gair Duw sydd i'w ddyrchafu bob tro. Nawr, dyna'r mater, os liciwch chi, ympryd, y testun o ympryd. Ond mae Iesu nawr yn mynd ar darlun ychydig bach pellach. Mae'n defnyddio dwy esiampl arall i ni i esbonio nid yn gymaint rhywbeth am ympryd, ond am y broblem yma o'i natur deddfol nhw, o'i ymgais nhw i fod yn hunan gyfiawn. Nawr, esiampl 1, os ych chi'n edrych ar y testun yw, clytiau. Mae hwnna i fi yn swnio fel nappies, ond i chi mae hwnna'n iawn, achos chi'n defnyddio'r gair cewynau. Clwt, neu beth mae'n swnio am yw dilledyn, darn o ddillad, okay? Yr ail esiampl wedyn yw gwyn a crwyn, ddown ni nôl at hynny mewn eiliad. Ond beth mae'n dweud yw, yn syml, os ych chi'n cymryd dilledyn sydd wedi torri, a chi'n trial rhoi dilledyn newydd yn y canol, bydd e'n rhwygo y dillad newydd, oherwydd bydd y dillad newydd yna, y dilledyn yna'n shrinco mewn amser, a bydd e'n tynnu, a bydd e'n cael ei rwygo, a hefyd bydd e ddim yn gweddi, mae'n dweud. Okay? Bydd e ddim yn matcho, bydd e ddim yn edrych yn iawn. Rhywbeth mae rhaid oedd yn bwysig iawn pryd hynny, a sydd falle'n bwysig i roi heddi. Esiampl 2 wedyn yw y gwyn a'r crwyn. Pryd hynny, bydden nhw'n storio gwyn oedd newydd gael ei greu mewn croen fel pouch lledr. Okay? A beth bydden nhw'n neud yw bydden nhw'n gadael fi'n mynd i ddysgu gair newydd posh i chi nawr, i'r broses eplesiad ddigwydd. Eplesiad yw fermentation. Chi'n dysgu rhywbeth newydd. Nes i o'r Google fe, peidiwch poeni. Bydde rhaid i chi'n gwybod. Eplesiad. Hynny yw fermentation, fod y nwy yn cael ei ryddhau wrth iddo fe greu y gwyn. Ac wrth i hynny ddigwydd, bydde'r lledr yn chwyddo. Bydde fe'n chwyddo, a hefyd bydde'r nwy yn achosi'r lledr i fynd yn galed. Okay? A bydde fe'n troi mewn i fel be maen nhw'n galw falle'n canteen. So bydde fel siap, lle chi'n gallu cario fe gwmpas, ac oedd e'n galed. A be mae Iesu'n dweud yw, allwch chi ddim rhoi gwyn newydd wedyn mewn i hen groen, oherwydd mae e'n barod wedi ymestyn ac wedi caledu. Os ych chi'n rhoi gwyn newydd mewn, mae'r broses fermentation, eplesiad, yn digwydd eto, a beth sy'n mynd i ddigwydd? Dyw e ddim yn gallu rhoi, mae'n galed, so mae'n byrstio neu mae'n cracio. A wedyn chi'n colli'r gwyn ac yn colli'r croen. Pawb yn deall? Science lesson bach da i chi fyna. So tro nesaf chi'n neud eich gwyn yn y croen, peidiwch a defnyddio hen groen. Ond y pwynt mae'n neud yw, allwch chi ddim defnyddio yr hen groen yna, neu bydd yn difetha y croen, a hefyd bydd y gwyn yn cael ei golli, mae'n dweud. Ond y cwestiwn mawr yw, pam fod e'n dweud yr esiample yma beth yw'r pwrpas? Beth mae'n trio dweud yw, gan fod y priodfab wnawn ni ddefnyddio'r un darlun, Iesu, wedi dod nawr, gan bod Iesu wedi dod i'w plith o'r Meseia wedi dod, mae eisiau iddyn nhw ddeall, dyw yr hen systemau a'r hen drefn
oedden nhw'n arfer dilyn ddim yn gallu cynnal yr hyn mae Iesu mynd i ddangos iddyn nhw a dysgu iddyn nhw yw e. A'r rhesymau mae e wedi dod. So mae'r efengyl, mae beth mae Iesu wedi dod i wneud, allwch chi ddim ffitio hwnna mewn i'r ffordd mae nhw wedi bod yn byw ac yn ymddwyn fel Phariseaid. Yn trial dilyn cyfraith mwyn cyfiawnhau hynna yn benodol, ond hefyd hyd yn oed yr hen bethau yna o'n nhw'n dilyn. Nawr, i ni'n mynd i edrych tym bach ar Hebraeaid 10 mwyn deall hyn yn well. Okay? Felly, yn Hebraeaid 10, mae'n dechrau trwy yr awdur yn dechrau trwy esbonio hyn. Oherwydd cysgod sydd gan y gyfraith o'r pethau da sy'n dod. Nid gwirddalw y dirweddau, y realities hynny. Ac ni all i o gwbl trwy'r un aberthau sy'n cael ei offrymu'n barhaus flwyddyn ar ôl blwyddyn ddwyn yr addolwr i berffeithrwydd am byth. So beth mae'n dweud fan hyn yw, oedd yr hen drefn seremoniol yna, yr hen gyfraith seremoniol oedd gyda nhw'n yr hen testament, lle o'n nhw'n aberthu anifeiliaid ac yn y blaen yn y deml, oedd hwnna fel scaled model. Chi'n bod fel pan mae architect nawr yn bwriadu adeiladu adeilad, hwnna yw'r scaled model sydd yn gysgod o'r reality. Nid y peth ei hun yw e, rhywbeth sydd yn ein pwyntio ni at y peth go iawn yw e. Okay? A be mae'n dweud yw, oedd y pethau yna gyd yn yr Hen Testament yn ein pwyntio ni tuag at y reality, y dirwedd. A mae'n dweud, mae rhaid mae'n wneud hwnna oedd y real thing, oherwydd adnod 2, petasau hynny'n bosibl, ond ni fiasent wedi peidio a chael ei hoffrymu gan na fiasau mwyach ymwybyddiaeth o bechodau gan addolwyr a oedd wedi ei puro unwaith am byth. Ond mae yn yr aberthau goffhad bob blwyddyn am bechodau, oherwydd mae'n amhosibl i waed teirw a geifr dynnu ymaith bechodau. So, beth mae hwnna'n dweud wrthyn ni? Mae'n dweud yw, os fydde yr hen drefn yna, yr hen ffurf seremoniol yna yn delio gyda'n pechod ni, bydden nhw wedi gallu stopo aberthu, stopo gwneud y pethau yna. Ond, na, nid yna yw eu pwrpas nhw. Maen nhw'n goffhad, reminder, ac yn ein pwyntio ni at yr angen i ddelio gyda'n pechodau ni. Okay? So, nid delio gyda pechodau, we pwyntio ni at yr angen am ddelio gyda pechodau. A mae Hebraeaid yn mynd mlaen i ddweud, os na ni'n neidio i adnod 11, mae pob offeiriad yn sefyll beinydd yn gweini ac yn offrymu'r un aberthau dro ar ôl tro, aberthau na allant byth ddileu pechodau. Dyn nhw ddim yn gallu dileu pechodau. Ond am hwn, Iesu, wedi iddo offrymu un aberth dros bechodau am byth, sef fe'i hunan, eisteddodd ar ddeheulaw Duw. Yn disgwyl bellach hyd ond i osodi'r ei olynion yn droedfainc i'w draed. Hynny yw, job done, a bydd pawb un dydd yn cael ei osod o dan ei draed e. Oherwydd ag un offrwm y mae wedi perffeithio am byth yr rhai a sancteiddir. Chi'n gweld mae aberth Iesu wedi gwneud y gwaith. Mae aberth Iesu wedi, unwaith ac am byth, delio gyda pechodau, lle doedd y teirw a'r geifr ddim yn. So mae sawl aberth o'n nhw'n rhoi, so mae faint o'n nhw'n mynd a glanhau eu hynna'n yn y deml gyda dŵr, doedden nhw ddim yn gallu glanhau eu hynna'n. Doedd dim un aberth o'n nhw'n dod at yr arglwydd ddim yn ddigon da. A be mae Iesu'n dweud fan hyn yw, dwi wedi dod i gyflawni popeth mae'r gyfraith yn pwyntio ato. A felly mae popeth arall yn redundant. Dyna pam, os ych chi'n wyndro, does dim allor gyda ni yma. Dyna pam eich chi ddim wedi dod â gafr gyda chi bore yma i aberthu. Clod i'r arglwydd am hynny, fel byddai'r Israeliad wedi wneud. Lot llai o les i ni. Dyna pam i ni ddim yn dilyn y gyfraith seremoniol yna. A beth mae Iesu yn dechrau esbonio i'r Pharisëaid yn y testun, edrychwch, mae'r hen ffordd i chi wedi bod yn meddwl eich chi'n cyfiawnhau eich hunan, mae wedi mynd. Allwch chi ddim ffitio'r gwin newydd yma, a mae Iesu'n sôn am y cyfamod newydd yn ei waed yn y swper olaf, allwch chi ddim ffitio hwnna mewn i hen groen.
Mae hefyd, wrth gwrs, yn cyfeirio at eu hen draddodiadau nhw a'i hen ffyrdd nhw oedd tu allan i air Duw. Dyw hwnna ddim chwaith yn ffitio. Ond mae yna rhywbeth diddorol nes i ddod o hyd yn y groeg fan hyn. Os byddech chi yn darllen eich groeg, shame on you am beidio. Na, joke. Os byddech chi yn darllen eich Beibl groeg, byddech chi'n sylwi rhywbeth diddorol yn adnod 38. Mae yna ddau air yn cael ei ddefnyddio, dau air gwahanol, neu dwy air gwahanol, yn cael ei ddefnyddio am y gair newydd. Mae'n dweud yn adnod 38 fod angen oenon neon. Okay, oenon yw'r gair am gwyn, neon, neo, yw'r gair am newydd. Ond yn ddiddorol, maen nhw i fynd i mewn i cainws asgws. Cainws yw'r gair mae'n defnyddio am newydd. Nid neon. Nid yr un gair. Pam? Wel, mae yna bwrpas gwahanol i cainws, sef y pwrpas mewn gwirionedd yw bod e'n renewed. Nid new, ond renewed, wedi ei adnewyddu. Ac felly beth mae'n dweud mewn gwirionedd yw, mae eisiau'r gwyn newydd gael ei roi mewn crwyn wedi ei hadnewyddu, wedi ei gwneud yn newydd. Ac yn ddiddorol, mi oedd na ffordd i ddefnyddio crwyn eto. Mi oedd na ffordd, heb bod nhw'n torri, sef bod chi'n ei boddi nhw mewn dŵr ac yn gadael iddyn nhw i feddalu. Os byddech chi'n neud hynny, bydde rhywfaint o moisture yn dod nôl mewn a bydde nhw'n cael ei meddalu a byddech chi'n gallu defnyddio nhw eto. A felly mae'r rhai yn dweud, mae'r pwynt mae Iesu'n gwneud fan hyn yw mewn gwirionedd, mae eisiau bod gwyn newydd yn cael ei dywallt i mewn i grwyn, i galonau wedi ei hadnewyddu. Wedi cael ei gwneud yn newydd, hynny yw bod nhw wedi cael ei rhoi yn y dŵr, wedi cael ei golchi. Mae hwnna'n rhywbeth oedd yn taro fi yn ddiddorol iawn, y defnydd o ddau air gwahanol am newydd. A felly mae eisiau calon wedi adnewyddu mwyn gallu derbyn y gwyn newydd. Mae eisiau i'r Phariseaid ddeall, allwch chi ddim dal gafael ar y deddfoldeb yma a'ch hunan gyfiawnder, y gweithredoedd chi wedi bod yn gwneud. Mae rhaid i chi adael nhw fynd mwyn derbyn gras, mwyn derbyn fod Iesu wedi gwneud y cyfan. Chi'n gweld, mae'r efengyl, mae derbyn yr efengyl yn golygu bod rhaid i chi gydnabod, un, dwi ddim yn ddigon da. Dwi ddim yn ddigon da. Full stop. Yn ail, does dim byd allai I wneud i gyfiawnhau fy hunan ger bron Duw. Yn drydydd, mae rhaid i chi roi'ch balchder un ochr wedyn a derbyn fod Crist wedi gwneud y cyfan yn eich lle chi. Bod wedi aberthu ei hunan. Bod wedi rhoi ei hunan, bod wedi cyrraedd safon Duw yn eich lle chi. A mae hwnna'n anodd, nag yw e? Mae'n anodd rhoi heibio i'n balchder. Achos I ni eisiau gallu teimlo fel dwi yn ddigon da. Dwi yn gyfiawn. Dwi yn gallu cyrraedd safon Duw. Mae'r efengyl yn dweud wrth ni y gwrthwyneb. Ond hyfrydwch hynny yw bod ni'n gallu wedyn derbyn. Bod ni'n gallu profi'r rhyddid yna o drial ymdrechu yn ein erthyn hunain a derbyn aberth, rhad Crist I ni, sef y cyfan mae wedi gwneud yn ein lle ni. A felly mae e'n dysgu y Phariseaid, os ych chi eisiau dod, mae rhaid I chi lyncu eich balchder, rhoi ei un ochr, a mae'r un peth yn wir I ni heddi. Mae yna berygl fan hyn hefyd I ni. Felly rhai sydd ddim yn ystyried ei hun yn Phariseaid, as such, ond mae modd I ni weithiau feddwl, nawr bod ni wedi cael ein rhyddhau o'r hen seremoniau yma, o, dyna ni, dim byd yn bwysig am yr Hen Testament rhagor. Chymod, yna fe, wel, gan bod hwnna wedi mynd, mae'r hen wedi mynd, mae'r newydd wedi dod. Ond mae'n bwysig bod ni'n deall, mae gan yr Hen Testament gymaint i'w ddysgu ni. Mae hyd yn oed y darnau o'r Hen Testament lle dyn ni'n darllen am y gyfraith seremoniol yn dangos cymaint I ni am ddifrifoldeb ein pechod ni, yn dangos I ni am ddifrifoldeb cyfraith Duw, sancteiddrwydd Duw, ac hefyd gymaint yw'r gost mwyn delio gyda phechod. Achos yr holl aberthau yna, nhw dal ddim yn ddigon.
Mae'n dangos cymaint i ni am yr efengil ac yn ein pwyntio ni at Iesu, sef cyflawniad y pethau yna i gyd. Yn ogystal â hynny, a falle bod rhaid chi bod hwn yn mynd i swnio'n rhyfedd i rhaid chi, ond mae yna wahanol fath o gyfreithiau yn yr Hen Testament. O gyda chi gyfraith seremoniol, ond mae gyda ni hefyd yn yr Hen Testament gyfraith foesol. A felly mae'n bwysig bod ni ddim yn meddwl, na fe, pob un rheol yn yr Hen Testament ddim yn bwysig rhagor. Na, mae'r gorchymyn, y gyfraith foesol yna, mae dal yn addas heddi. Mae'n dangos rhywbeth o natur Duw i ni a'r natur sydd yn eiddo i ni nawr, ac hefyd y ffordd i ni'n gallu caru Duw a caru'n gilydd. A felly mae'n bwysig bod ni'n deall bod yna cyfraith Crist, a mae y bregaeth ar y mynydd yn dangos hwnna i ni nag yw e. Beth mae Iesu'n gwneud gyda y cyfreithiau moesol yna? Mae'n ni cymryd nhw a mae actually ni dyrchafu nhw'n uwch eto. Maen nhw'n dweud, peidiwch hyd yn oed edrych ar rywun arall neu chi'n cyflawni godidneb yn eich calon yn y ffordd yna. A felly mae'n bwysig bod ni'n dod i ddeall bod Iesu yn dyrchafu y cyfreithiau yna sydd yn perthyn i sut dyn ni'n delio gyda'n gilydd, sut dyn ni'n delio gyda Duw, ond fod y pethau yna sydd wedi cael eu cyflawni yn Iesu Grist ddim yn bwysig bellach. Mae yna un math arall y gyfraith hefyd, sef cyfraith barnwrol, judicial law, sydd yn sôn am bethau really bizarre i ni, fel os yw'ch tarw chi yn mynd ac yn lladd tarw buwch mewn cae arall, mae yna ffordd i ddelio gyda fe a talu amdano fe. Oedd hwnna'n fwy ar gyfer yr Iddewon yn benodol, felly dyn ni ddim yn mynd ar ôl hynny. Ond mae'n bwysig bod ni ddim yn taflu mas yr Hen Testament ac yn esgeiluso ac yn flippant gyda'r Hen Testament. Dyna'r pwynt fyna. Bod ni i sylweddoli mae gair Duw yw e, dyn ni drosori fe ac i fyfyrio arno fe. Oedd e'n taro fi, mae'n bwysig bod ni'n cofio wrth i ni fynd drwy Eseia, wrth i ni fynd drwy Ezekiel, wrth i ni fynd drwy'r holl lyfrau yma. Maen nhw'n anodd, maen nhw'n gymleth, ond mae yna gyfrifoldeb arno ni, fel plant Duw, i ddod i chwilio natur Duw, chwilio gair Duw. Y buddsoddi'n amser ni a dod i ddeall sut mae Duw yn ein arwain ni ac yn ein dysgu ni fan hyn mwyn i ni garu fe'n well. Mae yna gyfrifoldeb ar bob un o'n ni'n wneud hynny. Y peth arall i ni'n gallu dysgu fan hyn yw, mor hwydd yw e os i ni'n trin gair Duw yn arwynebol i gymhwyso'r gair. Hynny yw, i ddefnyddio gair Duw ar gyfer ein dibenion ein hunain a'n dibenion hunan gyfiawn. Fel y Phariseaid. Mae Duw yn dweud dylen ni yn prydio. Maen nhw'n cymryd hwnna, rhywbeth sydd yn dda, rhywbeth sydd yn air Duw, unwaith y flwyddyn, ac yn ei wneud yn rhywbeth sydd yn troi mewn i ddeddf, yn ddeddf ddynol. Mae'n bwysig bod ni eto yn gofalu bod ni ddim yn gwneud hynny. Ac yn ola, yr anogaeth ola, mae eisiau bod ni'n mwynhau Crist. Un o'r pethau nath rili taro fi fan hyn yw sylwch ar y gwahaniaeth rhwng disgyblion Ioan, disgyblion y Phariseaid a disgyblion Iesu. Lle byddech chi'n hoffi bod? Mae'r priodfab o'i blaenau nhw. Mae Iesu na gyda nhw. Mae'r Meseia wedi dod i'n plith ni. Hallelujah. Maen nhw'n cael gwledda gyda fe. Maen nhw'n cael mwynhau i gwmni fe. Maen nhw'n cael adnabod y gwaredwr. Mae'r lleill draw fyna yn ympryddio, yn meddwl eu bod nhw'n ddiwiol, yn trio cyfiawnhau eu hunan. Maen nhw'n colli mas ar y llawenydd o gymdeithas gyda Iesu Grist. A mae'n bwysig bod ni'n gweld hynny. Dyn ni'n cael gwledda gyda Iesu Grist. Ond y perygl yw bod ni draw fyna yn creu rheolau ni'n hunain ddim yn gallu mwynhau Crist wedyn. Okay? I ni yma i wledda gyda Crist. Mae Crist yn ein plith ni am i fod e'n preswylio yn ein calon ni drwy ei ysbryd. I ni'n cael gwledda gyda Crist. Cafiat bach fyna, dyw hynny ddim yn golygu bod ni ddim yn cael ymprydio. Fi dal yn credu bod yna adegau lle falle bod ni'n ymwybodol o'r angen i'r arglwydd i'n cyfeirio ni ac i'n harwain ni ac i amlygu ei ewyllus i ni mewn ffordd penodol. Okay? Mae hwnna'n gret. Ond mae hwnna'n wahanol nag yw e i'r math o ympryd fan hyn. Yr ympryd oedd gyda nhw bod nhw'n eisiau ceisio presenoldeb yr arglwydd. I ni ddim yn ceisio presenoldeb yr arglwydd, i ni'n ceisio amlygiad o'i presenoldeb e. Mae e yna gyda ni. Mae e yn ein plith ni. Mae Iesu wedi gaddo
bod e byth yn mynd i'n gadael ni. Chi'n cofio na? Mae'n presennoli hynna'n gyda chi am byth. Yr issue yw fod ein pechod ni yn golygu bod ni ddim yn sensitif i'w bresenoldebau. A felly mae'n wahanol i ni'n dod, i ni'n plygu, i ni'n ceisio ei arweiniad ac amlygiad o'i bresenoldebau. Achos mae'n problem ni wrth gwrs yw ein pechod ni. A felly parhewch i fwynhau Crist, i'w ledda gyda Iesu Grist. Mae'n bwysig bod ni ddim yn colli golwg ar hynny. Un her bach ar y diwedd nath rili taro fi, adnod 39. Ac ni fydd neb sydd wedi yfed hen win yn dymuno gwin newydd. Chi'n creatures of habit i fi yn. Fi'n casau pethau newydd. Fi'n siŵr bod chi yn hefyd. Ond mae'n ddiddorol nag yw e. Sdim byd wedi newid. Ni fydd neb sydd wedi yfed hen win yn dymuno gwin newydd. O na. Ni'n iwst i beth i ni'n iwst iddo fe. Ni wedi arfer gyda hwn. Gall dim byd ragori ar hwn. A dyna'r broblem gyda ni gyd y fe. Mae yna rhywbeth am dderbyn Crist sydd yn mynd i fod yn jarring i'n balchder ni, yn anodd i ni lyncu. Ond mae'n bwysig bod ni'n cydnabod mae eisiau ni'n neud hynny mwyn gallu mwynhau y gwin newydd, mwyn gallu mwynhau Iesu Grist. Mae'n boenus, ond mae'n dda. Mae'n boenus, ond mae'n dda. Mae'n boenus clywed dwi'n bechadur. Mae'n boenus clywed dwi angen help rhywun tu allan i fi fy hun. Ond mae'n fendigedig unwaith i ni'n derbyn. Clodi'r arglwydd am hynny. Clodi'r arglwydd am ei ras, clodi'r arglwydd am ei bresenoldeb, y priodfab yn ein plith ni. Clodi'r arglwydd fod y reality wedi dod a bod ni ddim bellach yn gorfod aberthu a berthau y beunydd mwyn gwybod bod ni wedi'n maddau, achos mae Iesu unwaith ac am byth wedi delio gyda'n pechodau ni. Amen.